El grito de gol retumbó en el salón como un trueno. Pero no fue el del Barça lo que me dejó paralizado, fue la mano de don Javier. El padre de mi mejor amigo. Que se posó en mi rodilla con una presión que no era de celebración. Adrián. Hijo. ¿Por qué siempre huyes de lo que sientes? Murmuró él. Su aliento cálido contra mi oreja. Mientras el estadio en la televisión rugía ajeno a nuestro silencio. En ese instante, Tarragona se convirtió en una cárcel de secretos. Y yo. Un chico de 22 años que solo quería ver un partido de fútbol. Me encontré al borde de un abismo que devoraría todo lo que conocía. Me llamo Adrián. Y hasta esa noche de otoño en 2023. Mi vida en Tarragona era un tapiz sencillo tejido con hilos de rutina y lealtad. Nací en esta ciudad costera, donde el viento del Mediterráneo lleva el aroma salino de las playas de Arrabasada y el bullicio de la Rambla. Nova se entremezcla con el eco de las olas rompiendo contra las rocas del Serrallo. Crecí en un barrio obrero. Hijo de un pescador y una costurera. Rodeado de amigos que compartían conmigo el ritual sagrado de las paellas dominicales y las noches de verano, bailando sardanas bajo las luces de la fiesta mayor. Pero mi alma siempre ha albergado un secreto que me carcomía como la sal al hierro: soy gay. Y en una Tarragona conservadora, donde la Virgen de la Roca vela por las almas puras. Confesar eso era como invocar una tormenta en el Ebro. Raúl era mi ancla en ese mar turbulento. Nos conocimos en el instituto. Dos chavales flacos obsesionados con el Barça y las escapadas en bicicleta por la Vía Augusta. Él, con su pelo negro revuelto y esa risa que parecía desafiar a los dioses. Era el hijo perfecto de don Javier, alto, atlético. El capitán del equipo de fútbol del barrio. Yo, en cambio, era el callado. El que observaba desde las sombras. Enamorado en silencio no solo de la vida que Raúl representaba, sino de algo más profundo que ni siquiera me atrevía a nombrar. Éramos inseparables, compartíamos confidencias en las terrazas de la parte alta. Fumando cigarrillos robados y soñando con huir a Barcelona, donde la noche no juzga. Pero Raúl nunca sospechó nada. O eso creía yo. Don Javier, el padre de Raúl, era una figura imponente en nuestra juventud. Viudo desde que Raúl tenía 10 años, su esposa, una maestra de escuela, se fue en un accidente de coche en la N340. Él había criado a su hijo solo, trabajando como mecánico en un taller cerca del puerto. Era un hombre de 52 años. Con la piel curtida por el sol catalán. Manos callosas que olían a aceite y una mirada gris que parecía haber visto demasiadas tormentas. Siempre nos trataba con una calidez paternal que rayaba en lo protector, me llamaba hijo, como si yo fuera parte de la familia. Y en las barbacoas del jardín me servía el primer vaso de sangría. Pero había algo en él. Un matiz en su voz cuando hablaba de soledad, que me inquietaba. Como si Tarragona, con sus murallas medievales y sus conventos silenciosos, guardara en sus piedras los ecos de amores prohibidos. Esa noche fatídica, Raúl me había invitado a su casa para ver el clásico. Venga, Adri, no me dejes solo con el viejo. Bromeó por teléfono. Su voz ronca por el resfriado que lo tenía postrado. Yo acepté sin pensarlo, era una excusa perfecta para estar cerca de él. Aunque solo fuera a través de un sofá compartido. Llegué puntual, con una botella de vino de Priorat bajo el brazo. Y encontré a don Javier solo en el salón. La televisión ya encendida con el himno del Camp Nou sonando de fondo. Raúl está en su cuarto, tosiendo como un marinero, explicó con una sonrisa cansada, invitándome a sentarme a su lado. Olía a colonia barata y a tabaco. Un aroma que me recordaba las tardes de infancia en su taller.
Cuando él me enseñaba a cambiar bujías mientras Raúl jugaba al fútbol en la calle. El partido empezó con la intensidad habitual, el Barça presionando. El Madrid contraatacando como lobos. Brindamos por el gol tempranero de Lewandowski. Y por un momento. Todo fue normal. Hablamos de fútbol. De cómo Tarragona necesitaba un equipo propio en primera. De las procesiones de Semana Santa que nos unían en la fe católica compartida. Pero a medida que avanzaba el segundo tiempo, con el marcador empatado y la tensión en el aire, noté cómo don Javier se inclinaba más hacia mí. Sus comentarios se volvieron personales. ¿Sigues solo? ¿Adrián? Eres un buen chico. Mereces a alguien que te valore. Su rodilla rozó la mía. Un roce accidental al principio, pero que se prolongó. Intenté ignorarlo, atribuyéndolo al calor del momento. Pero entonces vino el gol del Madrid. El salón estalló en silencio. Él era culé de pura cepa. Y en ese vacío, su mano se posó en mi pierna. No fue un toque inocente. Sus dedos se hundieron en la tela de mis vaqueros, subiendo apenas 1 centímetro. ¿Y sus ojos? Esos ojos grises como el mar en invierno. Se clavaron en los míos con una intensidad que me heló la sangre. Adrián. Susurró. Su voz ronca por el deseo contenido. Sé lo que sientes. Lo he visto en ti desde que eras un crío. Y yo. Dios. Yo también lo siento. El mundo se detuvo. El rugido del estadio en la tele era un eco lejano, solo existíamos nosotros dos en ese sofá raído. Bajo el crucifijo que colgaba en la pared como un juez silencioso. Intenté apartarme, balbuceando algo sobre Raúl. Sobre el partido. Pero él no me soltó. En cambio, se inclinó y me besó. No fue un beso tierno, fue hambriento. Desesperado. Como si hubiera estado esperando décadas para liberarse. Me quedé petrificado. El corazón martilleando como un tambor de pasodoble. Sus labios eran ásperos. Sabían a vino y a arrepentimiento. Y por un segundo, solo un segundo, respondí. Porque en el fondo de mi alma siempre había admirado esa fuerza viril que don Javier exudaba. Pero entonces, la puerta de la habitación de Raúl se abrió con un chirrido. Y el hechizo se rompió. Joder. ¿Qué partido? Exclamó mi amigo, entrando cojeando con una manta sobre los hombros. Don Javier se apartó como si lo hubiera quemado un hierro al rojo. Y yo me levanté de un salto, fingiendo interés en la botella de vino. Sí. Increíble. Mentí. Mi voz un hilo tembloroso. Esa noche no dormí. Me fui a casa caminando por las calles empedradas de la parte alta. El viento frío del gregal azotándome la cara. Mientras las luces de las farolas proyectaban sombras largas como dedos acusadores. ¿Qué acababa de pasar? Don Javier. El hombre que me había visto crecer. El padre intocable. ¿Me había besado? ¿Y yo? ¿Por qué no lo había detenido de inmediato? El secreto que había guardado toda mi vida, mi amor por Raúl. Mi lucha contra la vergüenza en una sociedad que aún susurraba maricón en las tabernas, ahora se ramificaba en algo peor, una traición potencial que podía destruir nuestra amistad. Nuestra familia improvisada. Al día siguiente, evité las llamadas de Raúl. Me refugié en mi trabajo en la librería de la Rambla Nova. Rodeado de tomos polvorientos de autores catalanes que hablaban de identidades rotas, Pla, Espriu. Nombres que ahora resonaban como ecos de mi propia fractura. Pero don Javier no se rindió. Al atardecer, cuando cerraba la tienda, lo vi esperándome fuera. Apoyado en su viejo Seat Ibiza.
Con el mismo abrigo raído que usaba para ir a misa. Tenemos que hablar. Adrián. Dijo. Su voz firme pero teñida de súplica. No pude negarme, subí al coche. Y me llevó a la playa de Arrabasada, donde las olas lamían la arena como lenguas ansiosas. Allí, bajo el cielo crepuscular que teñía el Mediterráneo de sangre naranja, me lo contó todo. Su matrimonio había sido una farsa desde el principio, amaba a su esposa como a una hermana. Pero su corazón pertenecía a un compañero de taller. Un andaluz que se fue hace 20 años sin mirar atrás. ¿En Tarragona? Hijo. Ser como nosotros es como nadar contra la corriente del Ebro en crecida. Te ahoga. Había visto en mí el reflejo de su juventud reprimida. Y ese beso había sido el estallido de un volcán dormido. Me suplicó discreción. Pero también algo más, una conexión. Un bálsamo para su soledad. Yo. Confundido. Herido por la traición a Raúl pero atraído por esa vulnerabilidad cruda. Accedí a un pacto silencioso. Empezamos a vernos en secreto, cafés en locales apartados de la Costa Daurada. Paseos nocturnos por el parque de la ciudad, donde las palmeras susurraban confidencias. Era romántico. Sí. Con esa pasión española que arde como el fuego de San Juan. Don Javier me enseñó a amar sin miedo. A besar bajo la luna llena que iluminaba las ruinas romanas de Tarraco. Sus manos. Esas manos de mecánico. Trazaban mapas en mi piel que ningún mapa de la ciudad podía igualar. Pero el conflicto latía debajo. Como una mina a punto de explotar. Cada encuentro era una puñalada a mi lealtad por Raúl, cada caricia. Un recordatorio de la mentira que tejíamos. Y Raúl. Ajeno a todo. Notaba mi distancia. ¿Qué te pasa? ¿Tío? Estás como oído. Me dijo una tarde en el bar del puerto. Mientras compartíamos una ración de calamares a la romana. Mentí. Culpando al estrés del trabajo. Pero sus ojos marrones, tan parecidos a los de su padre, me perforaban el alma. La grieta se ensanchó semanas después. En la fiesta de la Merced. Tarragona bullía de castells y sardanas. El aire cargado de pólvora de los correfocs. Raúl me arrastró a la plaza de la Font, donde la multitud danzaba en círculos hipnóticos. Venga. Adri. Suelta esa cara de funeral. Gritó. Pasándome una copa de cava. Don Javier estaba allí. En las sombras de la catedral. Observándonos con una sonrisa que ocultaba el tormento. Nuestras miradas se cruzaron. Y en ese instante. El destino lanzó su dardo, Raúl. Ebrio de alegría. Me abrazó con fuerza. Su cuerpo pegado al mío en un gesto fraternal que me encendió como una hoguera. Eres mi hermano. ¿Sabes? No sé qué haría sin ti. Lágrimas picaron en mis ojos, lo amaba. Siempre lo había amado. Pero ahora mi corazón era un campo de batalla dividido entre padre e hijo. Esa noche. Después de la fiesta. Don Javier me esperó en el mirador del Mediterráneo. El mar rugía abajo. Un leviatán negro salpicado de espuma. No puedo seguir así. Confesó. Su voz quebrada por el viento. Raúl se merece la verdad. Pero si se la digo. Lo pierdo todo. Le rogué que esperara. Que pensáramos en un plan. Pero el pánico lo cegó. En un arrebato. Me propuso huir juntos a Valencia. Empezar de cero lejos de las murallas asfixiantes de Tarragona. Era una locura romántica. Digna de un bolero de Serrat. Pero también una traición imperdonable. No puedo abandonarlo. Grité.
las olas ahogando mis palabras. Él me tomó la cara entre sus manos, besándome con la ferocidad de un hombre acorralado. Entonces déjame, Adrián. Pero no me olvides. El dilema me consumía. Días después, en una procesión por las calles estrechas del barrio de l'Eixample, vi a Raúl rezando ante la Mare de Déu de la Roca, su perfil iluminado por las velas. En ese momento de devoción, decidí confesarle todo. No por heroísmo, sino por la culpa que me devoraba como el ácido. Lo invité a mi piso. Un cuchitril con vistas al puerto donde las gaviotas graznaban acusaciones. Allí, con una botella de vermut entre nosotros, le conté la verdad, el beso, los encuentros, el amor prohibido que había florecido en la sombra de su hogar. Esperaba ira, puñetazos, el fin de nuestra amistad. Pero Raúl se quedó en silencio, su rostro pálido como la cera de las velas procesionales. ¿Mi padre?, murmuró finalmente. Su voz un susurro roto. No era rabia lo que vi en sus ojos, sino dolor puro, el de un hijo que descubre las grietas en su pedestal. Me abrazó entonces. No con pasión, sino con la desesperación de quien pierde un mundo. Siempre supe que eras gay. ¿Ella? Te quiero por eso. No a pesar de eso. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero también una revelación, él también guardaba un secreto. Durante años, había sentido algo por mí. Un amor tímido que el miedo a la sociedad, y a su padre viudo, había enterrado. La confesión nos unió en una intimidad frágil. Pero el fantasma de don Javier planeaba sobre nosotros como una nube de tormenta. La confesión de Raúl fue como abrir una compuerta en el dique de mi alma. El agua salada de lágrimas y verdades reprimidas inundó el piso, empapando el suelo de baldosas hidráulicas que crujían bajo nuestros pasos erráticos. Nos sentamos en el balcón diminuto, con vistas al muelle donde los barcos pesqueros se mecían como cunas olvidadas. Y hablamos hasta que el alba teñía el cielo de Tarragona con sus primeros rosales. Él me contó cómo había notado la tensión entre su padre y yo. Atribuyéndola al estrés de la viudez, yo le describí el beso como un terremoto que había resquebrajado los cimientos de nuestra inocencia compartida. No te culpo, Adri, dijo, su mano entrelazada con la mía, cálida y temblorosa. En esta ciudad, el amor es como el mistral, te arrastra sin piedad. Pero bajo esa comprensión yacía una semilla de resentimiento. Un veneno lento que empezaría a filtrarse en las venas de nuestra relación naciente. Al principio, todo parecía un renacer. Raúl y yo nos convertimos en amantes en secreto. Robando momentos en los rincones olvidados de Tarragona, besos robados en el anfiteatro romano, donde las sombras de los gladiadores antiguos parecían bendecir nuestra unión. Noches de pasión en mi cama estrecha, con el rumor del tráfico en la vía Augusta como banda sonora de nuestros susurros. Él era tierno, exploratorio, con esa curiosidad de quien descubre un continente nuevo en el cuerpo del otro. Eres mi faro, Adrián, me decía, trazando con los dedos las cicatrices invisibles de mi autoodio. Y yo, por primera vez, me sentía visto. No como el chico gay que se esconde en las librerías, sino como un hombre digno de amor. Pero don Javier era el elefante en la habitación. Un espectro que nos perseguía en cada mirada esquiva durante las cenas familiares. Él lo sabía. Desde el día de mi confesión a Raúl, don Javier se había replegado en un silencio estoico, trabajando turnos dobles en el taller para evitar el hogar. Cuando nos cruzábamos, en la misa dominical de la Catedral de Santa Tecla, o en el mercado de Sant Jordi comprando gambas frescas, su saludo era un muro de cortesía. Buenas, chicos,
Pero sus ojos, esos pozos grises, traicionaban el torbellino interior. Una tarde, mientras Raúl estaba en el gimnasio, me interceptó en la calle Mayor. «Le has dicho todo, ¿verdad?», preguntó. Su voz un gruñido bajo, como el motor de un coche averiado. Asentí. El corazón en la garganta. ¿Era lo correcto?, balbuceé. El río. Una risa amarga que resonó contra las fachadas barrocas. Correcto para ti. Quizás. Pero ahora Raúl me mira como si yo fuera el diablo en persona. Has destruido a tu familia, Adrián. Sus palabras fueron un latigazo. ¿Familia? Sí. Lo éramos, un trío irregular forjado en la adversidad. Unidos por lazos más fuertes que la sangre. Pero yo había elegido a Raúl, priorizando el amor joven y puro sobre el lazo prohibido y maduro. Don Javier no me perdonó, en cambio. Empezó a beber más. Sus noches solitarias en el bar del puerto convirtiéndose en leyendas locales. El viudo Javier se ahoga en anís. Chismorreaban las vecinas en la Plaza del Rey. Y Raúl, herido en su orgullo filial, se distanciaba de él, culpándome en silencio por haber encendido la mecha. Si no hubiera sido esa noche al partido, murmuraba en las raras ocasiones en que discutíamos. Sus palabras como espinas en una corona de olivo. El conflicto escaló en Navidad, cuando Tarragona se viste de luces y belenes que narran la inocencia perdida. La familia, o lo que quedaba de ella, se reunió en la casa de don Javier para la cena de Nochebuena. El aire olía a turrón y a cordero asado. Pero la tensión era palpable. Un velo invisible que ahogaba las risas forzadas. Raúl y yo nos sentamos juntos, nuestras rodillas rozándose bajo la mesa como un código secreto. Mientras don Javier presidía la cabecera. Su rostro demacrado iluminado por las velas del Adviento. Hablamos de trivialidades, el nuevo papa, el precio del marisco, la promesa de un año mejor. Pero cuando sonaron las campanas de la medianoche, anunciando la misa del gallo, el demonio salió del armario. Fue un gesto inocente, Raúl. Ebrio de cava. Se inclinó para besarme en la mejilla. Un feliz Navidad que se prolongó un segundo de más. Don Javier lo vio todo. Su tenedor cayó al plato con un clangor metálico. Y el silencio que siguió fue ensordecedor. «Basta ya», rugió, poniéndose en pie con tal fuerza que volcó la silla. «Esto es una abominación bajo mi techo. ¿Creéis que no lo sé? Adrián. Tú lo empezaste. Seduciendo a un padre para luego robarle al hijo. Las acusaciones llovieron como confeti envenenado, me llamó traidor. Manipulador. Un chico de ciudad que había corrompido su hogar pío. Raúl se levantó. Defendiéndome con furia filial, tú eres el hipócrita. Padre. El que besó a mi mejor amigo mientras yo tosía en la habitación. La discusión escaló a gritos. Ecos de flamenco trágico. Hasta que don Javier, con lágrimas surcando su rostro curtido, confesó su propio secreto ante el Belén impávido. Sí. Lo besé. Porque en esta maldita Tarragona, donde la Iglesia nos dice que el amor como el nuestro es pecado, yo he vivido en la oscuridad toda mi vida. Amé a un hombre antes de que nacieras, Raúl. Y lo perdí por cobardía. Adrián me recordó eso, la vida que tiré por el río. El salón se congeló. Raúl, pálido como un fantasma de las murallas, balbuceó, ¿qué? ¿Qué dices? Don Javier, roto, se derrumbó en la silla. Admitiendo décadas de represión,
Afairs ocultos en Barcelona. Noches de oración culpable en el santuario de la Roca. El matrimonio como escudo contra el escándalo. Era una revelación que sacudía los pilares de nuestra fe compartida. Un terremoto que hacía tambalear el crucifijo familiar. Huí esa noche, dejando a padre e hijo en su guerra civil. Caminé por las calles nevadas, rara anomalía en el clima mediterráneo. El frío calando mis huesos como el remordimiento. Me refugié en la playa, donde las olas eran testigos mudos de mi confusión. ¿Había yo provocado esto? Mi amor por Raúl era puro. Pero había desenterrado fantasmas que don Javier había sepultado bajo capas de machismo catalán. Al amanecer, Raúl me llamó, ven. Por favor. Papá. Está mal. Lo encontré en el hospital de San Pau. Después de una crisis cardíaca que lo había tumbado en la nieve del jardín. Estrés. Diagnosticaron los médicos. Pero todos sabíamos la verdad, un corazón partido no late igual. En las semanas siguientes, Tarragona se convirtió en un laberinto de hospital y reconciliaciones a medias. Visité a don Javier diariamente, llevando libros de Espriu para leerle en voz alta. Pasajes sobre la fragilidad humana que nos unían en un silencio cómplice. Él se recuperaba lentamente. Su mirada suavizándose hacia mí, perdóname. Hijo. El miedo nos hace monstruos. Raúl. Por su parte, navegaba entre la ira y la compasión. Asistiendo a terapia en el Centro de Salud Mental de la ciudad, donde un psicólogo catalán desentrañaba los nudos de su identidad. Nuestra relación. Antes un idilio robado. Ahora era un puente frágil sobre un abismo de secretos compartidos. Hacíamos el amor con ternura. Pero en sus ojos veía el espectro de su padre. ¿Y en los míos? El eco de ese beso inaugural. El verdadero Cao Trao llegó en primavera. Durante la Semana Santa. Cuando las procesiones de tambores y saetas llenan Tarragona de un luto colectivo. Don Javier. Ya dado de alta. Insistió en una conversación de hombres en el taller. Raúl y yo fuimos. El olor a gasolina y metal caliente asfixiándonos como la culpa. Allí. Bajo el capó abierto de un viejo Renault. Él nos confrontó, no puedo vivir viendo cómo os amáis bajo mi techo. Sabiendo que yo os uní y os separé. Propuso lo impensable, que Raúl y yo nos fuéramos a Barcelona. Empezando de cero. Mientras él se mudaba a un pueblo en el Priorat para encontrarse a sí mismo. Era un sacrificio noble. Teñido de ese fatalismo español que huele a toros y rosas marchitas. Pero Raúl explotó. No huiré de ti. Padre. Somos familia. Joder. No un drama de Almodóvar. La discusión fue brutal. Palabras como navajas, Raúl acusó a su padre de egoísmo. De haberlo usado como escudo para su propia cobardía, don Javier replicó que el verdadero egoísta era yo. El intruso que había encendido la pólvora. En el calor del momento, Raúl cometió el error fatal, si no fuera por ti. Adri y yo habríamos estado juntos desde el principio. Tú lo espantaste con tus miradas raras. Era una mentira nacida del dolor. Pero dolió como verdad. Don Javier. Herido en lo más profundo. Nos echó del taller con un portazo que resonó como el cierre de un sarcófago. Fuera de mi vida. Los dos. Esa noche. Solo en mi piso. El peso de la traición me aplastó. Había amado a dos hombres. Y en mi afán por la verdad. Los había perdido a ambos. Llamé a Raúl. Pero colgó, intenté ver a don Javier. Pero las cortinas de su casa estaban echadas como párpados cerrados. Tarragona. Con su belleza cruel, las torres de la catedral pinchando un cielo plomizo. El mar rugiendo promesas rotas.
Se sentía como una prisión. Consideré el suicidio. No con dramatismo, sino con la resignación de quien ve su mundo desmoronarse. Caminé hacia el puente del Francolí. El río Negro abajo susurrando invitaciones. Pero en el último momento, una llamada de mi madre me detuvo: hijo. La Virgen vela por ti. Vuelve a casa. Los días siguientes fueron un purgatorio particular. Un vía crucis personal por las calles de Tarragona que conocía de memoria. Evité el puerto, donde el olor a fritura de los chiringuitos me recordaba las risas compartidas. Esquivé la Rambla Nova, con sus terrazas llenas de parejas que se tomaban de la mano sin miedo. Me refugié en la librería, apilando volúmenes de poesía catalana como murallas contra el dolor, versos de Foix sobre amores imposibles que ahora resonaban como profecías. Raúl no respondía, don Javier. Según los rumores del barrio, había vendido el taller y planeaba mudarse. El vacío era asfixiante. Un bochorno de siroco que secaba mi alma. Pero el destino, caprichoso como una saeta en Semana Santa, intervino en el Festival de San Magí. Tarragona estallaba en fuegos artificiales y gigants que danzaban por la plaza de la Ordal. Un carnaval de gigantones de cartón piedra que ocultaban dolores reales bajo máscaras alegres. Yo estaba allí por obligación, arrastrado por mi hermana. Cuando los vi, Raúl y don Javier, de pie en la periferia de la multitud, hablando con voces tensas que el estruendo de los petardos ahogaba. No pude contenerme, me acerqué, el corazón latiendo al ritmo de los tambores. Por favor, supliqué, mi voz un hilo en el caos. Hablemos. Los tres nos apartamos a un banco en el parque de la ciudad, bajo las ramas de un plátano que susurraba absoluciones. Allí, en la penumbra perfumada de jazmín, surgió la verdad desnuda. Raúl confesó su pánico, temía que nuestro amor fuera una rebelión contra su padre. No un sentimiento genuino. Te besé esa noche de la Merced porque quería herirlo. No porque lo sintiera del todo, admitió, lágrimas surcando su rostro como surcos en la tierra del Camp de Tarragona. Don Javier, a su vez, reveló su plan: no huir, sino buscar ayuda. Había contactado con una asociación LGTB en Barcelona. Un grupo de hombres como el que compartían historias de vidas a medias. Quiero ser libre, pero no sin vosotros, dijo, su mano extendida como una rama de olivo. El momento de catarsis fue visceral. Un torrente de emociones que nos dejó exhaustos. Lloramos juntos, lágrimas saladas como el Mediterráneo, abrazándonos en un nudo de brazos que borraba las líneas entre padre, hijo y amante. No fue un final de cuento, las heridas sangraban aún. Pero en esa vulnerabilidad hallamos la semilla de la sanación. Somos imperfectos, como esta ciudad, murmuró don Javier, señalando las murallas romanas que se erguían en la distancia. Cicatrices de batallas antiguas. Pero las grietas dejan pasar la luz. Los meses siguientes trajeron una reconstrucción lenta, teñida de ese humanismo catalán que valora la familia por encima de las normas. Raúl y yo seguimos juntos. Nuestro amor madurando en terapia conjunta, donde aprendimos a navegar la bisexualidad de él y mi pánico al rechazo. Don Javier se unió a nosotras ocasionalmente. Su presencia un recordatorio de que el perdón no es olvido, sino elección diaria. Vendió el taller, pero se quedó en Tarragona, abriendo un pequeño café en la parte alta donde hombres y mujeres como nosotros podían reunirse sin juicios, tazas de café con leche y conversaciones que curaban. Hoy, mirando el mar desde Arrabasada al atardecer, con Raúl a mi lado y don Javier preparándonos una paella en casa, siento que el beso de aquella noche no fue el fin,
sino el comienzo. Fue el catalizador de un caos que nos forzó a mirarnos de verdad, al espejo de nuestras almas. Manchadas por el machismo heredado. La fe hipócrita. El miedo al que dirán en una Tarragona que, lentamente, aprende a abrazar sus colores. Amamos con fiereza. Con esa pasión española que no se rinde ante tormentas. Y en las noches de gregal, cuando el viento aúlla secretos, sé que hemos elegido la vida, imperfecta, dramática, pero nuestra. No todo es rosa, hay discusiones, celos residuales, miradas de vecinos que aún susurran. Pero en el fondo, hemos tejido una nueva familia. Un tapiz de hilos rotos y remendados con oro. Como en el kintsugi japonés que don Javier nos enseñó. Tarragona. Con su historia de conquistas y resistencias, nos ha enseñado que el amor prohibido no es pecado, sino el pulso mismo de la humanidad. Y yo, Adrián, el chico que huyó de un beso en un sofá, ahora camino erguido, mano en mano con los dos hombres que cambiaron mi mundo. Porque al final, en esta costa bendita por dioses paganos y cristianos, el corazón no miente, late por quien osa amarlo.